Bwanaan Kiribati, ko na mauri, ngai Monica Teroi. E a tia mwaangan te botaki n akawa are tabe ma te kamatebwai ao te tararua ni karaoa ana kamatebwai iaon marin taari Abemama n te namwakaina ae nako. E taku te rongorongo man te botaki ni mwakuri aio bwa a taketenaki n te kamatebwai aio taan akawa ma te kantaninga iaon rikoan rongorongo iaon te akawa i nanoa, taabo n akawa, aroia taan akawa, te kokona ao aia taratara taan akawa. E taku te aobiti aio bwa e na ibuobuoki te kamatebwai aei n nora mwaitiia ika ake iai ingiia riki te ikari iaon Abemama. E na ibuobuoki mwin te kamatebwai aio nakon mwaangan te botaki n akawa are tabeakina te akawa i nanoa ao communities ni karaoia aia kainibaire ibukin tikonan ao kateimatoan mwaitin marin taari are e na kona n ibuobuoki nakon te tania ni maiu. E karaoaki te kamatebwai aio ni kaawa aika Tabiang, Baretoa, Kariatibike, Tebanga ao Aitanimainikou. E taku te aobiti aio bwa e a tia n noraki keraken mwaitin te ikari n aman te abamwakoro aio man te tai are e bwainaki ao ni kakouaki iai tuan akawan marin taari i nanoa ae te Coastal Fisheries Regulation. E a tia te MWYSSA ni karaoa ana reirei ae te Kiribati Out of School Family Life Education Facilitators Workshop. E taku te rongorongo man te aobiti aei bwa e boboto kanoan te reirei aio iaon karekean te wanawana, te rabakau, te katei ao anuan maiu aika raraoi nakoia te roro n rikirake bwa a aonga n rikirake i nanon te marurung ao n atai rongorongo aika kakawaki ibukin kamanoakiia man aorakin te wene ni bure ao te bikoukou ae aki kantaningaki. A reiakinaki naba taan ira te workshop aio aroia te roro n rikirake ni karinea inaomataia aomata, aron ibuobuoki nakoia raoia n roro n rikirake ao aomata ake a reke n te kanganga n ikotaki ma ataakin ao kamanoan inaomataia. E kairaki te reirei aio iroun te rabwata mai Australia ae te Family Planning New South Wales ao n iraki irouia taan tei man te MWYSSA, aobitin te mauri ao katoki aoraki, te botaki n reirei, te KIFA, KIT, Youth Expanded Network ke te YPA, Kiribati Red Cross ao te Toamatoa. E mwanenaki te reirei aio man te United Nations Population Fund ke te UNFPA. A mwaiti uanikai iaon Kiribati aika a na kona ni karaoaki ke ni kabonganaaki bwa amwarake ake a na kona n onea mwin te ika. Aio teuana kanoan te kakatai ae boou are korakora boutokaakina man rabwata aika te Betio Health Champions Itoiningaina ao ChildFund Kiribati. N te kakatai ae boou aio ao e kuneaki te non bwa e kona naba ni karaoaki bwa te tanna i rarikin te bwai n aoraki ao te kabaranti. E a tia te kambana te Central Pacific Producers Limited ke te CPPL ni kamatoa n taekinna bwa e bon rangi n taburoroko ana akinikan te kaibuke ao kabonakoana nakoia te botannaomata. E taekina aio te CPPL ngkai e kakoaua bwa a boni mwaiti naba ngkai aomata aika teimatoa n anai ika man kaibuke n akawa ao ni kabonakoi nakoia te botannaomata iaon Tarawa Teinainano ma Betio. E anga ana kauring te CPPL nakoia te botannaomata bwa a na ribotinia te koraki ake a kakabonakoa ikan te kaibuke. E ngae n anne e na teimatoa tararuaan te itera aio iroun te CPPL ao bureitiman. Rongorongon te Betebeke. A tia taan kaotinano ao taan rabakau n ikarekebai ibukin buakanan ana iango Tiaban ni moana karenakoan maangen ana nuclear man ana nuclear power plant are uruaki ae Fukushima Daiichi ni marawan te Betebeke. E kantaningaki karenakoan te maange aio bwa e na moanaki n te ririki ae na roko ao n reitinako i nanon te maan ae 30 te ririki. E kokorokoreaki ngkai katotoon te rongorongo n reitaki iaon kaitaraan te waaki aio imwin te bwabwaro iaon maange aika urubwai ae te Nuclear Connections Across Oceania Conference are karaoaki n te weekend ae nako i Dunedin, New Zealand. E nakon 800,000 te tan te maange n te ran ae te radioactive waste ae katautauaki bwa e na kabwaroaki ni marawan te Betebeke i nanon 30 te ririki ni moa man moan te ririki ae na roko. E a tia te aba ae te Northern Marianas n reke ana meea ae boou imwin kamatoaan konaakin te meea mai mwaina ae Ralph Torres n te rinerine are e tibwa tia ni karaoaki. E a tia Torres are te Republican ni katekeraoa Lieutenant Governor ae Arnold Palacios imwin moannana ma raona ni kauaba ae te meea mai Saipan ae David Apatang n te karebwaoki are karaoaki n te Kaabong ae nako. A karekea aia vote Palacios ma Apatang ae 7077, ni kabotauaki ma 6017 te vote ibukin Torres ma raona ni kauaba ae Senator Vinny Sablan. A na kona kaibuke n akawa n te Betebeke ni manga nori mataia bureitiman n taari ke fisheries observers man aban te Betebeke ngkana a okiri aia teeke ni moan Tianuare. Imwain butin te aoraki, ao e nakon 800 observers man te Betebeke aika tokari kaibuke n akawa ake a akawa n te Betebeke. A aki toki taan kakoaua aika inaomata aikai ni kabanea iraua te wiiki ke n tabetai te namwakaina n rikoi ware, ni kaineti ma mwaitin ao katei n ika, anga ke kawai ake a kabonganaki ibukin kawakiia, ao n tarai naba tuan te akawa ake a uruakaki. Mai nanon Eberi 2020 ngke a kainaki ma tabaiawa ke borders ni kabuta te aonnaba ibukin kauarerekean butinakon te COVID-19. Ao e a baireaki iroun te Western and Central Pacific Fisheries Commission, are e kinaaki naba n arana ae te Pacific Tuna Commission, bwa e na kamotirawaaki moa te program n observer n te Betebeke. E korakora te raraoma bwa e na kona n tia n rotaki aron tararuaan te ingimea n te Betebeke are te kabanea ngkai ni bubura n te aonnaba man akean rabwataia observers iaon kaibuke n akawa inanon te maan ae 3 te ririki. Rongorongon aonnaba. A tia taan march ke protest ni kaitara matoan te tua iaon kauarerekean butinakon te COVID iaon Tiaina n tokara aia kauoua ni bong ao n rakaraka nako nakon kaawa ake a bubura iaon Tiaina. A bobotaki taan kaotinano n atun kaawan Tiaina ae Beijing ao te kaawa n iokinibwai ae Shanghai. A mwaiti aomata ake a kateitei beeba aika akea korobokiaia ni kaota aki kukureia ao ni kamatoa tirobakiia ni katoa tai. Iai naba tabeman ake a tua ibukin kabwakaan Beretitenti Xi Jinping man ana kaintekateka. E ware mirion mwaitiia aomata iaon Tiaina aika a tia n rotaki n taian tutuo aika bubura, katantan ke quarantines ao aika inin ke lockdowns aika karina inanon te maan ae kaaniia 3 te ririki. E a tia ana aobiti mai eta Ukraine n taekinna bwa a na buaka ke a na kabwaka boom Rutia nakon mwin ana iti ke ana bwaawa Ukraine bon tii te boom ae te genocide ke kamaunaan mataia aomata aika mwaiti. E taku ana tia kaburebure Ukraine nakon te BBC bwa ana waaki ni kabwaka boom Rutia bon taketenan Ukraine ae bwanin ao a na anga naba ni kairoroa Ukraine bwa e na taenikai. E a tia Rutia ni kakewei bukinana ni kan karaoa te genocide. E ware mirion aomata ni kabuta Ukraine aika a aitara ngkai ma maten te bwaawa n tain te kamwaitorotoro ae korakora imwin ana kabwaka boom Rutia. E tabe ngkai te aba ae Saudi Arabia ni mwakuria karaoan te kaawa are e kona ni beibeti taari, are e na kona n riki bwa te kabanea ni bubura n ebaeba n tia ni kateaki ao e na korea tamnein te on. E na aranaki te ebaeba ke te yacht aio bwa te Banquise. E katautauaki boon karaoakina n te mwaiti ae raka iaon 8 te birion te taara. E na kabaeaki te Banquise bwa e na kona ni buti ke ni borau ni katobibia te aonnaba n aki motirawa ke non-stop ngkai e na kabongana te korakora ae e itiaki ibukin kabutana. E na iai ruaiwa intinin te kaawa ae beibeti aio ma korakoran teuana te intin ae 16,800 te horsepower. Ao ni kona ni buti ke ni cruise ni birina ae 5 te knot ke 9.2 te kiromita n te aoa. Bwain aon ana yacht Saudi Arabia aio bon titoa ni bobwai ke shopping malls, outero, taabo n amwarake ke restaurant, taabo ni kamaangang ke public parks, teuaabo ibukin kaibuke ake a uarereke ao auti ni maeka ke residential buildings. E katautauaki te Banquise bwa e na kona ni kamaekaia e nakon 60,000 aomata. E na kona n waaki katean te kaawa ae beibeti aio n 2033, ao e na kabanea 8 te ririki ni kabaeaki. A tia n otinako rongorongo aika rangi ni kananokawaki iaon aia kabanea n aoa ni maiu te koraki ake a mate man ungunakon te aba ke te landslide ae korakora are e rota aban Itare ae Ischia n te Kaonobong. E karaki ana karo temanna te aine ae 30 tabun ana ririki are kabuanibwai maiuna ao ni karakina aron natina aio n tareboon nakoina ibukin buokana ngke e a moana ungunakona mwakoron te aba are e mena i etana ao n aki reke angana ni buoka natina aio. E kuneaki rabwatan neiei ngaia ma niman riki raona aomata irouia taan kamaiu, ma e nakon ruaman aomata ake a teimatoa n tuai man reke rabwataia ni marawan Naples. A mwaiti auti ni maeka ao taiani kaa ake a uruaki ao ni katikaki nako taari n te raanga ni bokaboka ao ni maange are e riki man ungunakon te aba. Ao e a tia te rongorongo are ngkoa a na bane n anganaki taan takakaro n ana tiim ni butiboro Saudi Arabia aia kaa ae rangi ni bobuaka ae te Rolls Royce iaon temanna imwin karanganakoan Argentina ni moaniboia ni kaukuki n te World Cup ni kakeweaki iroun ana coach te aba aio ae Herve Renard ao te tia karoro booro ae Saleh Al Shehri. E a tia n ribootinaki mai mwaina bwa e na tauraoi te nati n uea mai Saudi Arabia ae Mohammed bin Salman Al Saud n angania taan takakaro aikai iaon temanna aia kaa ae te Rolls Royce ngkana a oki mai Qatar are karaoaki ngkai te World Cup. E a tia ni kakeweaki te rongorongo aio iroun Renard ao n taku bwa bon akea koauan te rongorongo aio. E ngae n anne ao e a manga tia ana star Argentina ae Lionel Messi ni kataia kain abana n ana roro aika uoua ni boia ma Mexico n te World Cup n te Group C, ike e a kamatoa naba iai bwa e tuai toki korakorana n te kabo aio. Ai ana kanimaua n World Cup aio Messi n ana ririki ae 35, ma e aki te roko n reke ana tai n tabekarake te mangko e ngae ngke e a roko n te kaitira ni boo ke te final n te World Cup 2014. Ao akanne rongorongo man Bwanaan Kiribati.